Hello viewers, apni welcome to my channel te, moi job vacancy advertisement video and notice la etu khan ani thaki ase. To etu ani ase vacancy la ase aru PG teacher lage, M.Com, experience prefer, school at 5 Mile Chumukedima te ase aru contact number dina ase, to apni khan contact korile bi delete korile bishi bhal hobo nisina ase. Aru etia la ase wanted la ase aru male cook and helper lage for private residential in Darogajan dina ase, etu Dimapur te ase aru monthly salary ase 5000, call number dina ase. To apni khan contact korile bi ene bohi manu khan to bishi bhal hobo etu job pa to. Etia bi ase etu wanted la ase aru registered pharmacy la ase for Half Nazarian area ase, etu Dimapur te ase. Aru tahan contact number dina ase, to apni khan contact korile bi aru jaldi korile bishi bhal hobo. Etu la ase job vacancy la ase, etu to FMCG ase. Aru number one ase assistant accountant, one post. Minimum qualification ase graduate with Tally knowledge, experience 1 year, salary rupees 15,000 la ase. Number two ase office assistant, one post, graduate prefer with computer knowledge, salary ase rupees 7,000. Candidates should be willing to work for minimum 2 years. Sethike Basa Chumukedima ase near Sethike Basa Baptist Church. WhatsApp your resume to dina ase, tate connect kuribi or WhatsApp and message dina ase. To same number para apni khan contact kurile paribo. To bishi bhal pa contact kurile bi aru duita post bachi ase. Aru duita bi salary apni khan choose kurile paribo kuntu lobole ase koina. To jaldi kuri kena contact kurile bishi bhal hobo apni khan karne. Kine etu post bishi nai thake karne ase. Aru tahan jaldi lagi ase. To bhal pa saina jaldi contact kurile apni khan. Etia vacancy la ase, etu to positions la ase, youth pastor, location dina ase Dimapur. Music is mandatory, last date for submission dina ase of CV July 25, interview ase July 29, aru contact number tahan dina ase, call and WhatsApp ase, alak alak number dina ase tahan. To tete bi apni khan connect kurina hudibole paribo. To apni khan jaldi kurina hudibi. Aru etu to paile bi job to ki ase. Aru apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri dibi.